بسم الله الرحمن الرحيم. العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Aytma, istma, ad awen-nɛawd lḥayat, tudert n Saydna Ɛisa bnu Maryam. Tessnem ay aytma Saydna Ɛisa ɛalayhi ssalam, is iga yan ɣ lanbiya n Ṛebbi, lli igan lmuɛjiza meqquren, ixleq-t-id Ṛebbi ɣ uḥlig n yemma-s, ur has ikfi baba-s. Ukan ay aytma Saydna Ɛisa, a yili ɣ ugayyu-nnun, izd yemma-s ḥetta nettat, is teṭṭaf lmuɛjizat. Ɣikelli ṭṭafen lanbiya lmuɛjizat, ad t-teṭṭaf Lalla Maryam. Ma igan ssabab i Lalla Maryam, aylliɣ turu Saydna Ɛisa bla tekka zzman ula teffaɣ aɣaras n Ṛebbi. Ikka-tt-in urgaz isem-as Ɛimran, izdeɣ ammas n Bit Meqdis. Ili tamɣart-a lli ra yalu Lalla Maryam. Illiɣ ad taru temɣart-a-nnes Lalla Maryam, acku ifulki i temɣarin ula irgazen ad rarn lɛaqel manik ad tga Lalla Maryam, ula manik s-tt-in tekka, aylliɣ turu nnabi n Ṛebbi Ɛisa bnu Maryam, ula ma fell-as izrin tgellint d lɛadab lli fell-as nnan midden. Illiɣ ad taru temɣart-a-nnes Lalla Maryam, tenna yan wawal, ma tenna: إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Tamɣart-a tenna: Ya Sidi Ṛebbi, kiyyi a mun ɛerḍeɣ aylli illan ɣ uḥlig-inu. Awa nnan lɛulama ɣef fell-asen iṛḍu Ṛebbi, tamɣart-ad ma tḍalab, ar tḍalab ad as-ikf Ṛebbi kra ufrux. Afrux-ad tra-t a ittexdam i midden lli ttɛbaden Ṛebbi ɣ lmasjid Laqṣa ɣ akudan. Walaynni Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala isker ɣaylli ira. Ixleq ɣ uḥlig n temɣart-an, lahl n Ɛimran-an, Maryama bent Ɛimran. Ar akid ɣas lliɣ tt-turu, teqqez zg yemma-s ar tɛejjan. Taf-itt-in tga tafruxt. Ma tenna: قالت رب إني وضعتها أنثى. Allah a Sidi Ṛebbi, urux-tt tga tafruxt. Ur iyi sul tgi afrux lli riɣ. Walaynni Lalla Maryam, ula mas ar tesfeld i lmalak n Ṛebbi lli isawel. Maryam ma s-tt-issaɣen s isem-nnes, Ṛebbi-nnes lli tt-ixelqen. Tessnem ay aytma Lalla Maryam, is fell-as inna Ṛebbi: وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا. Awa sfeldat manik tmeqqur Maryam نباتا حسنا. Asfeldamt a tifrxin, asfeldamt a timɣarin i Lalla Maryam, manik sent tezri ussan-nnes ɣ iggi n ddunit ɣ lɛibada n Ṛebbi, a gis tawimt imikk n lexbar. Ukan Lalla Maryam, ɣ akudan-nni lliɣ tt-turu yemma-s, issaɣ-tt Ṛebbi s Maryam. Nnan ay aytma lɛulama ma s-tt-iṛebban, iṛebba-tt yan unnabi, ar as-ttinin Saydna Zakariya. Zakariya, nnabi n Ṛebbi ay iga, tili dar-s temɣart-nnes tga ɛaqira, ur a ttaru, ur asen-ikfi Ṛebbi tarwa. Irzeq-as Ṛebbi Lalla Maryam, ar tt-isimɣur. Ɣayann af inna Ṛebbi: وكفلها زكريا. Isimɣur-tt Zakariya, iṛebba-tt. Isseɣr-as Tawrat lli d-iggwizen f Nabiyullah Musa ɛalayhi ssalam. Han Maryam tga tafruxt igan ccbab, ifulkin, yaqran, s ladab-nnes, s ṣṣfa-nnes, s lḥalal, s lḥaram. Walakin ma ittekkan lɛaqel-nnes, ula ma tettmenna ɣ iggi n ddunit, a kullu tezri ccabab-nnes ɣ ṭṭaɛt n Ṛebbi d lɛibada n Ṛebbi, ur teffaɣ aɣaras f kra urgaz ula kra n temɣart, ur a tenna kra lɛib ɣ kra urgaz ula kra n temɣart, ɣikelli skarent beɛd n temɣarin, ar sawalent f xta, tenna xta d xta. Ukan Lalla Maryam, illiɣ ad tt-isimɣur Saydna Zakariya, tili ɣ tgemmi-nnes, nnan lɛulama-nneɣ, ixtar-tt Ṛebbi ugayyu-nnes, ikfa-s lmuɛjizat lli ikfa i lanbiya. Ukan ilin akk beɛd lɛulama fell-asen iṛḍu Ṛebbi, lli innan tella ɣ lmustawa n lanbiya lli ɣ llan, s lmuɛjizat lli dar-s llanin. Ar akid Lalla Maryam, nettat ay izwarn, is telsa leḥwayej n sser, d nneggab-nnes, tmelḥaft-nnes, testel lɛaraḍa-nnes, ɣikelli gis ran midden, ar ten-id-iẓran, tawi kullu lɛaqel i ccabab iɣ teffaɣ, ar teffaɣ s liḥtiram, tekcem s liḥtiram. Walakin tesker ay aytma lxelwa ammas n tuẓẓumt n tgemmi. Lxelwa, nettat ay s-igan ssabab aylliɣ tt-tumes berra. Lɛibada ɣ yiḍ, lɛibada yazal, Taẓallit, uẓum, tg ɣwilli iḥubba Ṛebbi ɣ irgazn ula timɣarin. Walaynni ma is inna Ṛebbi: وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. صدق الله العظيم. Sfldat ma is inna Ṛebbi. Ira-tt Ṛebbi s uflla نباتا حسنا, nttan ayan. Ar ttimɣur lalla Maryam s lɛibada, ssujud ɣ lxelwa-ns. Walaynni han ay aytma Saydna Zakariya, is illa ma t-iseqsan illiɣ a ttimqqul Maryam? Ar akk fell-as issawal, is illa ma ar as-tt-yawi s ufulki-yan lli gis illan, d lɛibada-yan lli tskar. Aylliɣ as-gan yan yism, ar as-ttinin ultma-s n Harun. Ur tigi ultma-s n Harun ad tga, ur dis tcrik baba-s ula mas. Walaynni maf a as-ttinin ultma-s n Harun? S lɛibada lli tssigut, zund ukan Saydna Harun عليه السلام. Ukan lalla Maryam, a fell-as irḍu Ṛebbi, illiɣ a tfk akka lɛibada, ar fell-as ssawaln irgaz ula timɣarin, ar ttinin tskr ultma-s n Harun, nna ultma-s n Harun, zeɛma ɣ lɛibada lli tsugut gr-as d Ṛebbi, trwa s gis Saydna Harun. Walaynni ma is ijran ɣ ssabab n Saydna Ɛisa, aylliɣ d-ilul, yili ɣ uḥlig-nns Saydna Ṛebbi. Nnan ay aytma lɛulama, yucka-yas lḥeqq n ccher, ccehriya, irklli mu ttinin ddm lḥiḍ, lḥadit nttat aya. Ddm lḥiḍ iga lḥram i urgaz iɣ illa lḥiḍ ɣ tmɣart. Inna Ṛebbi: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. Ukan ay aytma, ssm lḥiḍ-ad is nnan ittyara ɣ Ttawrat ula Linjil, is iga ada, iga ada lli ittadan bnadm, argaz ula tamɣart. Lalla Maryam, illiɣ as-d-yucka lḥeqq n Ṛebbi, tssn taẓallit, is as ur tzri abla iɣ tṭher, iɣ tuḍḍa. Tssn uẓum, acku ar ttiẓum kraygat-as. Uẓum, is as ur izri abla iɣ tuḍḍa. Nnan ay aytma lmuɛjiza n Ṛebbi ɣ dar Maryam, iɣ nn fell-as ikcm Saydna Zakariya s lxelwa, man dars ittafi? Inna Ṛebbi: وكفلها زكرياء كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. Lweqt-nna nn ukan fell-as ikcm Saydna Zakariya, ar nn dars ittafi rzq. Ma igan rzq? Lmakla, lxir n Ṛebbi, ittrs-d ammas lgddam-nns, ɣ lxelwa lli ɣ tlla. Awa Saydna Zakariya, ma is inna? Nnabi n Ṛebbi yan icekka. Inna: Mayd awg ma tekka lmakla-ya s Maryam? Wah iɣ d fell-as kcimɣ zik ṣṣbaḥ, ula tazdwit, ula ɣ ṣṣif, ula ɣ llyali, ar tt-ttafiɣ lmakla d lxayrat n Ṛebbi ɣ dars, mayd sis ittekka lxir-a? As-tt-iseqsa. Inna Ṛebbi ɣ wawal n Zakariya: قال يا مريم, ntta Zakariya, ntta isawal ɣir-a: أنى لك هذا؟ Maryam, nɛam a jeddi Zakariya, ar as-ttini jeddi, zud baba-s. Nɛam. Inna-yas a yelli lmakla-ya, أنى لك هذا؟ Lmakla-ya lli darm ttafiɣ iɣ d fell-am kcimɣ, ur zud nekk a kem-iseqsan ar ɣassa. Mayd a yelli s lm tekkat inma-ya, kemm as-tt-issnwan? Awa lalla Maryam, mɛa lɛaql lli as-ikfa Ṛebbi, tefhem. Yak ur icekki Zakariya. Tenna-yas: Ma ra ak-nniɣ a Zakariya, baba-ya tgit, illi-s n Ɛimran ad giɣ, walaynni kiyyi a yi-d-iṛebban. Lmakla-ya lli dari ttafit ɣ kraygat-as, lweqt-nna d fell-a tkcimt, ɣ ṣṣif ula tagrst, tssnt s ri tekka ɣilli ra ak-nniɣ, mayd tekka? قالت، أي هو، هي، بالتعزيم لو كان، هو من عند الله رزقا. قالت: هو من عند الله. Kifac a yelli? الله يرزق من يشاء بغير حساب. Lmakla-ya lli dari ttafit, tḥaḍr dari, han wa tt-ssnwaɣ. Ur a yi-tt-id-ittawi ḥetta ula tamɣart-nnek. Han lmakla-ya ar yi-tt-tekka dar Ṛebbi, ar yi-tt-teggwiz ɣ dar Ṛebbi lli yi-ixelqen. الله يرزق من يشاء بغير حساب. Ṛebbi ar itterzaq rzq i wanna ira bla leḥsab. Saydna Zakariya ur t-ikeddib. Iffeɣ-d, isjd ɣ wakal, ɣ lmiḥrab-ns, iffeɣ-d, inna-t i midden. Inna-yas: Lqum. Nnan-as: Nɛam. Nnan ɣ lmasjid Laqṣa, ar gis ttbayanen willi ɣranin, willi umnen s Ṛebbi, amzn ɣ Ttawrat n Musa, ssnen is illa Ṛebbi. Inna-yas: Lan yili ɣ ugayyu-nnun izd Maryam, Illi iṣnɛ imran, is t-ttṛebbiɣ, ssimɣureɣ-t, is teɣra, is tlla ɣ lxelwa, ar teɛbad Ṛebbi, hal lmakla ar as-tekka igenwan, ur a tcetta lmakla-nni n ccenwa. Ɣilad a yili ɣ ugayyu-nnun, is tga tambarkit, ar a gis tɛawadat ma ifulkin, ar kix tirẓeq Ṛebbi wanna ira. Awa ay aytma, Maryam ur tekki zzman. Lalla Maryam ur tahl. Ma igan ssabab? Ssabab lmuɛjiza n Ṛebbi, ira-tt Ṛebbi s ɣikan. Lliɣ ay aytma ffaɣen deg-s idammen n lḥiḍ, tra tettuḍḍa teffaɣ s yat leblaṣt. Lliɣ ur as-tt ur iẓer ḥetta yan, acku tga tamɣart n leḥlal. Tra lɛaraḍa-ns, tesfalk i udem-ns gr-as d Ṛebbi, teffaɣ s yat leblaṣt. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا. Ar tt-id-bedda ittini Ṛebbi s wawal-ad ibder-tt. Teffeɣ ar ttuḍḍa. Ɣa lalla Maryam fell-as irḍu Ṛebbi ar ttuḍḍa. Ma d sus yuzen Ṛebbi? Yuzen-d sus Ṛebbi lmalak Allah Jebrayil ɛalayhi ssalam. Ɣ mani? Ɣ ṣṣurt n bnadem. Ur igi ṣṣurt n lmalayka. Sfeldat a ma yenna Ṛebbi. Ma yenna Ṛebbi ɣ Lqur'an a timɣarin ula irgazen? Yenna Ṛebbi: فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Inna Ṛebbi, uzneɣ-n sers ṛṛuḥ-inu. Ṛṛuḥ-ns iga-t lmalak Jebrayil, lli s a t-ittmeṭṭal Ṛebbi ṛṛuḥ-inu. فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Yucka-yas ɣ ṣṣurt n lbacar. Ɣ ugayyu-ns, ɣ ifassen-ns, ɣ iḍarren-ns, ɣ imezgan-ns, ur as-nn-ifl ɣ bnadem walu. Ɣa lalla Maryam teẓra-d ukan lmalak lli ibidden ɣ lgeddam-ns, yurwis-as bnadem. Tiksuḍ, tamessergigat, tga tafruxt, tuksiḍ s lɛaraḍat, tedhec, tenna i mmi ḥenna-nu, ɣwad lli k-sn yuckan, ammas nɣi, ur a gigi yiri, abla ad d-iɛṣu Ṛebbi, a yi-d-irar s uɣaras n Iblis. Ma ra d-iskar, is illa ma ra yi-ifukku, iɣ giɣ taɣuyyit, ula iɣ tt ur giɣ. Lmalak Jebrayil itqeddem-d, ma isn-tenna tgellidt? Tenna-yas lalla Maryam yan wawal. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Ḥurman-k a weddi. Lwrɣ-ak s gr ifassen n Ṛebbi lli mu tgit wins nekk ula wins. Lɛar n Ṛebbi a yid ur tlekmt. Lɛar n Ṛebbi ur teẓẓiẓt lɛaraḍa-nu. Giɣ tafruxt igan illi-s n leḥlal, yiwi-tt ɣ lɛibada n Ṛebbi, ḍalbeɣ-ak a gigi a yid ur tlekmt, a yi-tuqqert, an fell-a tḥidt. Awa lmalak Jebrayil ɛalayhi ssalam, izdigz-n dar Maryam, issen-tt is teksuḍ. Ma is-d-inna? Ma s-tennit a Maryam? Tenna-yas: إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Iɣ tumnt s Ṛebbi, tgit walli tiksuḍn s Ṛebbi, tessent is illa Ṛebbi, ḥurman-k, tessent lmuttaqin, is d nttna ɣ giɣ. Ḍalbeɣ-ak a yi-tekft tassiḥ, a gigi ur tnewwut kra, ula tnewwut gigi kra ma yuxcin. Ma is-inna Jebrayil? Maryam, nɛam, tessent beɛda ma d giɣ nekki? Tenna-yas: Ma tgit? Inna-yas: Waxxa yi-tẓrit ɣ lgeddam-nnem, ɣ ṣṣift n urgaz, s ifassen-inu, d iḍarren-inu, d ugayyu-nu, d imezgan-inu, d leksut n bnadem. Tessent ma d giɣ? Tenna-yas: Ma tgit? Tenna-yak is rad as-inna kra urgaz ɣ Banu Isṛayil. قال الله تعالى بلسان جبرائيل، قال: إنما أنا رسول ربك. Han a Maryam, ur giɣ bnadem, ur a cettaɣ, ur a ssaɣ, han lmalayka lmuqerrabin a ɣ lliɣ. Han nekk a igan Jebrayil, lmalayka n Ṛebbi a ɣ lliɣ. Nekk a igan ṛṛuḥ n Ṛebbi, lmalak Jebrayil, uckiɣ-d darem. Tenna-yas: Ma s tuckit i Ṛebbi ma ra yi-tennit? Inna-yas: A Maryam, uckiɣ-d ad am-kfeɣ kra n laxbar ɣ dar Ṛebbi lli kem-ixelqen. Walli tɛebadt, ar as-tjadt, tiksuḍt gid, teskert leḥsab-nnes, teskert leḥsab n lqiyama, is rad d-is-tmmiggirt ẓu ṣṣbaḥ, ur jj iffeɣ lqelb-nnem. Malma, لأهب لك غلاما زكيا. Inna daɣ Ṛebbi ɣ yat layt: إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم. Han Ṛebbi a Maryam, ikfa-yam-d laxbar i yan warraw, is rad t-tarut, ad d-iffeɣ ɣ larḥam-nnem, ikk-d larḥam-nnem, ay ig yum, hatin isem-as Ɛisa bnu Maryam, ar qqasen Ṛebbi, ra isawal iɣ imẓẓi, ويكلم الناس في المهد وكهلا. Ra isawal i ɣ imẓẓi ula i ɣ imqqur, ra ig nnabi i Banu Isṛayil, iga asɛdi, ma km isfraḥn ɣ iggi n ddunit ur ta tmmut. Awa Maryam ma tskr? Iḍr-as lɛjb. Tnna-yas: أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. أي أنى يكون لي غلام، أي ولد. Is rad dari yili wazzal lli s tnnit, ad ttaruɣ, ammas n larḥam-inu, bla giɣ lbaɣiya, ula kkiɣ zzman, ula ffaɣ aɣaras n Ṛebbi. أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. Inna-yas: Sfld a Maryam. قال كذلك. Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ar ittxlaq ayenn ira. Ar iskar ayenn ira. Kf-iyi lawamir. Trẓmt imi-nm. Tamnt s Ṛebbi. Tajjt-iyi. Ad tskr ayenn as inna Ṛebbi. Ad tẓrt lmuɛjiza n Ṛebbi. Is rad tarut azzan-a lli ma m-d-ikfa Ṛebbi lxbar. Ism-as Ɛisa. Ad as ur tessaɣt kra n yism yaḍnin. Ɛisa bnu Maryam. Ra ig arqqas n Ṛebbi. Ra ig yan ɣ lanbiya n Ṛebbi. Ra km issfraḥ, ra isawal ɣ mẓẓi, ar kiɣ imqqur, imla-m gis Ṛebbi lmuɛjizat. Ma tskr Maryam? Talli tgllint ifassn-ns. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين. Tnna-yas: Skr ayenn ak yumr Ṛebbi. Ur giɣ abla tafruxt ittamnn, ur iskdubn, izzrin agayyu-nu, ccbab-inu ɣ lɛibada. Ur ak sbbuɣ, ur ak ṭṭayɣ, افعل ما تؤمر. Yack-id lmalak ɣaylli s as inna Ṛebbi: فنفخنا فيها من روحنا. Infx-nn s liḍn n Ṛebbi. Lmuɛjiza n nnfxa-yan, ittṛebba gis Sidna Ɛisa ɣ lblaṣt. Bla tkka zzman, bla tffaɣ aɣaras n Ṛebbi. Mɛa nnfxa-yan, ar ttaru tmɣart Sidna Ɛisa. Yili ammas n larḥam-ns. Twurri-t s tgmmi, ilaḥ lmalak Jibrayil. Tawi-t ɣ lɛibada-ns, tuḍḍa, tssir, zayd ɣ lɛibada. Illiɣ d-isbayn Ṛebbi arraw ɣ uḥlig-ns. Awa aytma, illiɣ d-ibayn warraw ɣ uḥlig-ns, mara icc lɛib abla Maryam, mara fell-as nnan middn, lɛaraḍa-ns ra s-tt-izznzin. Ma d-iwin laxbar-ns? Tamɣart n Zakariya, lli ur ittarun. Illiɣ d-tiwi laxbar i Maryam is a ttaru, tsikid imi-ns. Tnna-t i Zakariya, tnna-yas: A wddi ya Zakariya, is d-tiwit laxbar n Maryam ma is-ijran? Inna-yas: Ma is-ijran? Tnna-yas: Ar ttaru. Han Maryam illa warraw ɣ uḥlig-ns. Amn-iyi lliɣ ur tumnt. Inna-yas: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Maryam lli tt-iwin ɣ lɛibada-ns, ar tẓra agayyu-ns ɣ lxelwa, ɣ yiḍ ula azal, ur akk ad tffaɣ, tnnit gis lɛiba. Inna-yas: Iɣ iyi-tkddbt, rwaḥ ad tẓrt. Illiɣ iẓra lmuɛjiza n Ṛebbi, tffaɣ laxbar s berra. Wakk wakk a ɛibad Llah. Tamɣart tga-tt Maryam, ur sul tgi tafruxt, rwaḥat ad teẓram ma ijran. Ar ttinim tga ultma-s n Harun, ɣ lɛibada, iffeɣ-aɣ-d gis lɛib, illa warraw ɣ uḥlig-ns, mani d-sns ikka? Awa aytma, Maryam iwin-tt-inn ar tt-seqsan. Tenna-yasn: Ha ma ẓriɣ, ha ma d-nniɣ, ha ma illan, ur illi ma s-tt-yumnen. Nnan-as: A weddi, umi yad yaḍnin, sfeldat alqqum. Maryam tɛṣa Ṛebbi lli tt-ixelqen. Tiwi-aɣ lɛaql-nneɣ s lɛibada-nna lli tskar. Tiwi-aɣ lɛaql-nneɣ s lxelwa-nna lli tebna. Tiwi-aɣ lɛaql-nneɣ s ladab-nna lli gis illan. Ɣila illiɣ idda warraw, ay lliɣ d-iffeɣ ammas uḥlig-ns, teẓrimt, ig lburhan, kra illan nnant gis tgellint. وقولهم في مريم بهتانا عظيما. Mazza gis ur nnint tmɣarin, mazza gis ur nnin irgazn. Illiɣ i tgellint teẓra lefḍiḥt ma is-ijran, ur illi ma s-tt-yumnen. Tenna bismillah, tlewr. Texwu tamazirt. Mani teskr? Teskr yat tmazirt ar as-ttinin Bayt Laḥmin. Ɣinna igan masqit n Sayduna Ɛisa ɛalayhi ssalam. Ɣinna ɣ d-ilul Sayduna Ɛisa ɛalayhi ssalam. Illiɣ tlewr lalla Maryam, ilaḥ-tt lqum. Ar srs ttellin, mani s tedda, mani s ur teddi, munn middn lli. Nnan-as: A setti d ur ijmeɛ Ṛebbi, ad aɣ-tekft tassiɛt, ad aɣ-tekft tassiɛt. Lfamila s ar ṭṭṣan, illiɣ tedda Maryam, a setti d ur ijmeɛ Ṛebbi, ma mu tt-nra? Awa ma teskr Maryam tgellint? Ar tezzi gis, tasi Sayduna Ɛisa ɣ uḥlig-ns. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. Tasi Sayduna Ɛisa ɣ uḥlig-ns ur ta d-ilul, tawi-t s mani yaggugn, ad t-igan d Bayt Laḥmin, lliɣ ttin ur tekki kra n tmazirt. Ar tezzi gis tgellint aylliɣ n tlkm Bayt Laḥmin. Ma teskr? Taf-in yat tayniwt. Tagjuft tca, ur a ttaru. Skkus tgllint ammas n tamant. Skkus ukan Lalla Maryam ammas n tamant tgjuft lli ar talla tgan taɣribt ɣ lxlayn. Ar ttini: Ḥmdx-k a Sidi Ṛebbi, ckrx-k. Kullu ɣayd lli ijran ay ig lɛaql-inu. Ɣid aɣ rad zriɣ ussan-inu. Ɣid aɣ rad tɛbadɣ Ṛebbi. Arraw-ad lli illan ɣ uḥlig-inu, ikfa-yi Ṛebbi laxbar-nns. Is ra ig ambarki, is ra isawal ɣ mẓẓi? Middn-ad lli yi-thmnin, skn gigi ɣaylli gig ur llin, nnan gigi ɣaylli gig ur ilin. Arraw-ad lli illan ɣ uḥlig-inu ra yi-issfrḥ. Ɣiklli inna Ṛebbi: ويكلم الناس في المهد وكهلا. Ra ig ṛṛasul, ig arqqas n Ṛebbi, ra ig lwali, ay yi-issfrḥ. Ar tɛbad tgllint ɣ ddu tayniwt-nna, ɣassa ṣṣbaḥ, ɣassa ṣṣbaḥ, ɣassa ṣṣbaḥ. Han ur as-tt-ixṣṣi ma tctta. Tcca ɣ lfḍl n Ṛebbi, tsu ɣ lfḍl n Ṛebbi. Mɛa Maryam, ar d adlli fell-as tuggiz lmakla ammas n tgmmuj, ur tt-ixṣṣa walu. Nnan ay aytma lɛulama tayniwt-an tagjuft-an. Acku illa ma is-ittinin tagjuft, illa ma is-ittinin tayniwt, illa gis lxir ix tt-issnin tagjuft. Han ay aytma Lalla Maryam iḥya-yas-d Ṛebbi tagjuft-an, tayniwt-an. Aylliɣ tskr ifrawn, iḥyu-tt-id Ṛebbi, nnan lɛulama mudda n 70 ɛam. Ad teqqur tgjuft-an ur jjud nttat iḥyan. Aylliɣ n tucka Lalla Maryam, tzedɣ ammas n tamant, ar gis tɛbad Ṛebbi, iḥyu-tt-id Ṛebbi, taru tayniwt-an, tskr lmadint igjaf, tskr lmadint ifrawn, aylliɣ gis illa ubluḥ, tskr abluḥ, aylliɣ tskr bufggus, inwu, walaynni bufggus-an ttini-yan, aggugn-t n Lalla Maryam llan-t ɣ uflla. Ar tctruju ma is d-ittekkisn kra n tili. Acku ur ttaru, ur tẓḍar i yat, ur tẓḍar ad tut s uẓru, abluḥ yaggugn fell-as, ar ttrju ma is d-ittekkisn tili, tgga myas. Zat lmuɛjiza n Ṛebbi. Alah iɣwla f Sidi Ṛebbi ad fell-as izugz tayniwt-an. Iɣwla fell-as ad d-izugz tagjuft-an ar kiɣ gis tcca Maryam. Walakin ur iɣwli f Ṛebbi. Illiɣ ad tini Maryam ɣikad ar skar, ɣikad ar smuqqul ɣ tgjuft-lli. Ar smuqqul Lalla Maryam ammas n tgjuft-lli. Tskr tayniwt, abluḥ illa gis. Ma tenna? Ya Sidi Ṛebbi, mlad is ka ufiɣ ig n ddunit ma yi-d-ittekkisn ansib laḥ a t-cceɣ. Awa han Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala isawel s wawal n lmalak, inna-yas Ṛebbi, lianna Ṛebbi a t-id-innan ammas n Lqur'an: وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. Ẓrat ma is d-inna Ṛebbi. Ɛla hatayn ma ur tskr ssabab ur illi. Ifulki bnadm iɣ a iskar ssabab. Ifulki bnadm iɣ a izzenz a iskr ssabab. Iɣ ra isɣ a iskr ssabab. Ayma ɣ bnadm a iskar lasbab-ns, akka ur iskkus, inna-k a yid-ikk mrzq. Labdd n ssabab. Ẓrat aɣ Lalla Maryam. Yak inna-yas Ṛebbi skr ka ssabab. وهزي إليك بجذع النخلة. Ya Maryam, dwwr ifassn-nm i tgjuft. Tskrt ssabab, tḥerrkt. Han ar fell-am iṭṭar ubluḥ. Ɣikan ad tskr tgllint Lalla Maryam. Luqt-nna ukan tra abluḥ, ar tskr ɣikad i tgjuft-lli, ar tt-id-thuzzu, ur tessin tagjuft-an ma s tt-ittawin ar tt-id-ittawi. Is akka tskr ssabab bac ad tctta lḥlal, tssn lḥlal-an, is nttat ad s-igan ssabab aylliɣ fell-as uggiz. Ar tgru tgllint Maryam abluḥ, ar t-id-tctta, inna-yas Ṛebbi: وكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Ix tẓrit a Maryam kra urgaz, kra n tmɣart yuckan a ssem isawl, a ur tsawlt, iẓum, ar t-iẓum. Ɣikan a igan lḥalt-ns tgllint. Ar t-iẓum ɣ yiḍ ula azal, ar t-iẓum ar tctta luqt lli tra taẓum, ar tẓad i Ṛebbi, ar ɣass lli ɣ as yumr Ṛebbi Sayduna Ɛisa ad d-ilal. Mani ɣ d-ilul Saydna Ɛisa? Bayt Laḥmin. Ammas n ddu tayniwt-an aɣ tturu. Ẓrat ma daɣ inna Ṛebbi: فلما جاءها المخاض إلى جذع النخلة. Lmaxaḍ, nnan lɛulama iga-t lujaɛ. Nnan ay aytma ya wawal, nnat Maryam iɣama gis lḥal. Tɛafa gayyu-ns. Ma s tenna? Ar tkutti ma gis nnan middn. Ar tkutti ɣaylli gis nnan, yili ɣ lɛaql-ns iɣama gis lḥal. Is sul dars illa kra wudm t-ittwurrayn. قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Mlad is ka mmutɣ qbl a yi-ijru ɣayd lli gigi ijran. Aylliɣ yigan middn ɣ imawn-nsn, ɣ irgazn ula timɣarin, thmn gis aylli ur illin, mlad is ka mmutɣ qbl a gigi ijru ɣika. فناداها من تحتها ألا تحزني. Cufat lmuɛjiza n Ṛebbi. Urjju d Ṛebbi a stt ifel. Kud nna ukan tḥzn, isfrḥ tt id Ṛebbi. ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. Ad t igan Saydna Ɛisa lli illan ɣ uḥlig nnem, han iga imssr, han tafrat tɛtamt d Ṛebbi lli km ixlqn, a km isfrḥ, kullu ɣaylli g mnnan middn, hati ra am t ixlṣ Ṛebbi s ufulki. Awa illi ɣ turu Saydna Ɛisa, manik a tskr Maryam? Turu t ukan, tssudn t, ɣ gr ifassn nns, tfrḥ srs, tnna ɣwad as iyi inna Ṛebbi, ism as Ɛisa bnu Maryam, hat uruɣ t. Bla giɣ lbaɣiya, ula ffaɣ aɣaras n Ṛebbi, ula kkiɣ arga, ula kkiɣ zzman. فأتت به قومها تحمله. Tawi t imit i lqawm nns. Ar tzzigiz Maryam. Awa han Maryam ay aytma tussan dar irgazn, ula dar tmɣarin s lksut nns. Lksut lli tlssa Maryam tga lmuɛjiza n Ṛebbi ɣ akudan, ssutra n Ṛebbi. Ar d ukan tzzigiz Maryam tawi t, nnan lɛulama, tusi d Saydna Ɛisa. Walaynni nssn mani ɣ t id tga, a ɣar inna Ṛebbi: فأتت به قومها تحمله. Is gr ifassn nns, is ɣiklli skarnt tmɣarin, is d afasya niɣ ddwa. A ɣar tiwi t id ukan. Iẓri tt yaw umksa. Ismuqql gis. Inna xtad a igan Maryam. Xtad as nnan turu, ar taru ilaḥ. Bllati za lksut nns aya. Arraw tiwi t. Ibbi d ɣwalli tazzayt tgga taɣuri ɣ Bayt Lmaqdis. يا قوم، يا قوم، ya irgazn timɣarin, ma illan, ackad da tẓrim Maryam lli s tnnam laḥt. Ackad da tẓrim Maryam lli s tnnam laḥt. Hati tucka d, tiwi d ism ad dis tiwi. Awa ay aytma ur illi bla middn is ttffaɣn, willi ssnin Maryam. Ɣinna id dars, ɣinna id xalis, ɣinna id ɛmmis, ɣin lɛayla nns, babas isugr ɣ dar middn an, ma ssugr, ffaɣn d ukan middn a, illi ɣ ttffaɣn ẓrin tt. Illi ɣ tt ẓran akzn tt. Najjat tt ar dax tlkm. Awa nttat tusi d ukan Saydna Ɛisa tzzigiz. Illi ɣ tt tlkm tfis. Ur a tsawal. Tskr is tga taẓnẓumt. Ɣiklli s as inna Ṛebbi: فلن نكلم اليوم إنسيا. Ur tsawal nttat s bnadm. Ma s a tsawal? Lmuɛjiza. Bac a isawal Saydna Ɛisa. Tlkm d ukan, dwwrn as. Ma is nnan? Ur as nnin kra n wawal ifulkin. Awal n lɛib as tt in bdan. Ukzn tt ukan, aylli ɣ tt ukzn. قالوا يا مريم، يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون، ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. Maryam, a illis n middn, ur imnna a tgit taḥramt. Babam ur iffaɣ aɣaras n Ṛebbi. Mam ur tffaɣ aɣaras n Ṛebbi. يا مريم لقد جئت شيئا فريا. Thmmt is tiwi aḥram. Tiwit t ɣ gr ifassn. Tlwlt aylli ɣ t id turut. Tawit ax t. Ɣayd as tuckit. مريم، ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. Ɣilad ma s tuckit. Illa sul darm kra n wudm, maf ax tlkmt? Maf t id tiwit? Turut. Nnan ay aytma lɛulama, lalla Maryam tṣbr. Waxxa kullu nnan aylli nnan, tṣbr, tsrs asn Saydna Ɛisa ɣ lgddam n walln nsn. A ɣar tsus t ukan s wakal, tnɛt nngis, فأشارت إليه. Lqur'an aya. Ma igan فأشارت إليه؟ Tnɛt gis s uḍad. Nnan as ma ttinit? Gami ma ttini, ma isn inna yan ssayyd, a hiya tawi? Nkni nlla gig-nɣ willi ɣranin. Nga lɛulama, niwi d laxbar. Nɣra Ttawrat. Nssn is illa Ṛebbi ar t ntɛbad ɣ lmasjid Laqṣa. Ay wn ttini Maryam illi ɣ a tsawal s uḍad nns? Inna asn d yan: a wddi samḥat iyi. Maryam, ibayn iyi gis is tga taẓẓunẓumt. Maryam, ibayn iyi gis ɣayd lli ikka laḥt. Is itbddl wawal nns. Ur sul tri ad tsawl. Waqila ur sul trḍa ad tsawl. Tssnm ma s awn tnna? Nnan as ma awn tnna? Nnan as nna awn iḥi, hat uruɣ t. Ayt dar yat tgam, aytma yat tgam, iwiɣ awn t, hati ɣ gr ifassn nnun. Aynna tram tskrm. Awa ɣakud a nna fllas brkn. Aylli ssnɣ, ay babam ifulki, mam tfulki, kmmi tgit illi s lḥram, brkn fllas, tiwit aɣ d aḥram, wallah ya babam, ar dam nskr, ar dam nfɛl. Awa inna ɣ ittili lɛdu nnk, illa gis ṣṣdiq nnk. Ma isn inna yan, iṛbba jjat yas tseqsa, nna sseqsan. Inna as urgaz lli ṛebba lalla Maryam: Ar gigm ttḍalabɣ ad trẓmt imi-nm, ammas lgddam ad iɣ a tsawalt. Lgddam middn, inaɣ ma tttini s uḍaḍ-nm, tnaɛt-as daɣ, inna-yasn tssn ma s awn-tnna, nna-as ma s aɣ-tnna. Inna-yasn nekki bnadm iɣ iga ẓẓnẓum ssnɣ ma ittini, ar awn-ttini, ha yazzan-a, uruɣ-t, thmem-iyi s aylli s yi-thm, nniɣ-awn, hat uruɣ-t, iwiɣ-awn-t, ssrsɣ-awn, sqsayt za, ad awn-mln ma iga, hati ra srun isawl. As-nnan middn-lli, sawln-t kullu s yan wawal. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Manik ra ng irgazn ṭṭafin lɛaql gar lɛulama, a nsawl s yan wazzan iga ɣar ifsfidgan? Inna-yasn walli nekk a sus isawl. Ajjat-iyi za sus sawlɣ, nna-as zid za sawl sus. Wa aytma Saydna Ɛisa, iga lmuɛjiza n Ṛebbi ɣ g lanbiya. Yucka-d s usɣwan, issudn ignzi-ns, ra ig ɣ middn-lli isrsumn, inna-yas sla daba awal-a. Ḥur manik a yiwi. Han ma kra s-tnɣin, hati kiyyi tujhalt ur nessin ma tgit. Hati tiwi-k-id mad, turu-k-in ɣilli ɣ k-in-turu, tawi-k-id s gr ifassn-nɣ, ar gik ntḍalab, iɣ a tsawalt ɣ mẓẓi-nk, ad aɣ-tmlt ma tgit. Awa Saydna Ɛisa iga lmuɛjiza. Ma iskr Saydna Ɛisa? إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. صدق الله العظيم. Iskn-it Saydna Ɛisa ɣikad uḍaḍ-ns, aylli ɣ yula uḍaḍ-ns. Ar gis ismuqqul imẓẓi, ma ra inna, ma ra ur inni. Ma inna Saydna Ɛisa? Sfldat, ay irgaz ula timɣarin, a ṭṭlba, ula willi ɣranin. Yall Saydna Ɛisa awal-a. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي. Nnan lɛulama inɛt ɣ mas, waxxa imẓẓi. Issn tgllint is tcca akuray. Issn tgllint is fllas tukrfs. Issn tgllint is kullu gis nnan aylli gis nnan. Yamr-as Ṛebbi ad d-inna awal-a. Inna-yas وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Ɣar insawl ukan Saydna Ɛisa aylli ɣ isawl. Iml-asn inlmadn ma iga, iz d nnabi n Ṛebbi a iga, iz d arqqas n Ṛebbi, ijmɛ disn ɣ mẓẓi, ar asn itfassal, iz nekki, is giɣ ismg n Ṛebbi, ay ur ttinim, is giɣ yiws n Ṛebbi, ɣiklli ttinin baɛd lfalasufa ɣila, ar ttinin Ɛisa iga ibn Allah, inna-yasn قال إني عبد الله, hann ur illi mi tgitun, ay gigi ickan, ar ttinim yiws n Ṛebbi ad giɣ, hann ismg n Ṛebbi ad giɣ, hann ixlq-iyi Ṛebbi ɣ uḥlig n immi, hann Maryam, ɣaylli gis tnnam, ur gis illi, hann yiws ad giɣ, ur giɣ aylli gigi tnnam, hann nnabi n Ṛebbi ad giɣ, yumr-iyi a wn-ttiniɣ tẓallayat, ar ttiẓum, yumr-iyi a knt-hduɣ s uɣaras n Ṛebbi, ɣila ḍalbɣ awn a Banu Isṛayil, a wn-kfɣ laxbar, iz d ismg n Ṛebbi ad giɣ, ولم أكن جبارا شقيا, hann ur ad giɣ zud willi zrin جبارا شقيا, zud asn d lmatal zud Frɛun, hann ur giɣ abla ismg n Ṛebbi, والسلام علي, ɣ ass lliɣ d-lulɣ, ula ɣ ass lliɣ d-mmutɣ, ula ass lliɣ d-bɛtɣ حيا. Ɣar idɛa ukan Saydna Ɛisa, ffin-d inlmadn n Banu Isṛayil. Ma tskn? فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة. Willi ihda Ṛebbi, ma d-nnan? Aq, nnabi n Ṛebbi aya. Ɣaydlli inna ɣ mẓẓi-ns iṣḥa: أشهد أن لا إله إلا الله ربي وحده لا شريك له، وأشهد أن عيسى رسول الله. Awa willi ur umnin, lwrn, nnan ɣayd iga ssiɛr, iga lkdub, ur imkn wazzan, yiws n yidgan, turu tmɣart, ad d-izayd. Izayd ay aytma inlmadn n Saydna Ɛisa, ar ittimɣur, ar ittbllaɣ tabrat n Ṛebbi, ikfa-yas Ṛebbi lmuɛjizat, lmuɛjizat n Saydna Ɛisa gant mnnawt, ar itdawa lbṛṣ, ar itdawa ljdam, ar itḥyu lmut s idn n Ṛebbi, ur ifl Saydna Ɛisa ma ur imla i Banu Isṛayil, ar itḥyu lmut, lmut, ar as-iqqar Saydna Ɛisa, s idn n Ṛebbi, iḥyu-t. Ɣikann a igan lxdmt-ns, itabɛa Banu Isṛayil, ar asn-iqqra, ig zud ɣ lanbiya n Ṛebbi, willi t-izwanin, zud Saydna Musa, zund Ibrahim, zund kullu lanbiya, ar iqqra Saydna Ɛisa, ɣ yiḍ ula zal, a middn, amnat s Ṛebbi, sawlɣ srun idgam, sawlɣ srun ɣass-a, ɣamayt ɣ wawal-nnun, a ur tkrhum. Awa ma tskn i Saydna Ɛisa? Ẓrant ukan aylli ɣ t-ẓran ar itḥyu lmut s idn n Ṛebbi, ar itdawa lbṛṣ, Ljdam, a bnadm iɣ ur isawal, ar sis isawal. Ack-in tsrs. Ɛisa, nnabi n Ṛebbi ad tgid? Inna-yasn yah. Nnan-as lmuɛjizat ad lla aɣ tmmalat a Ɛisa mnnawt ad gan? Inna-yas: إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. Han kullu lmuɛjizat lla awn mmalaɣ a Banu Isṛayil, han ur gint tinu, han Ṛebbi ay iyi-yumṛn ɣika ad t-skarɣ, kullu ɣayad lli tẓram ar t-skarɣ, a gis ur tcekkum, ula tnnam iga ssiḥr. Han lxir-a iga lmuɛjizat n Ṛebbi, ikrm-iyi sus-nt Ṛebbi ɣ gella nnbiya, ɣilad ma tnnam a Banu Isṛayil. Awa aytma, Saydna Ɛisa cekkan gis kan lmujrimin, iẓra-tn ukan Sayduna Ɛisa cekkan gis, aylliɣ iẓra cekkan gis, ikṣuḍ i lmadint gis, ikḍa gis ṛṛuḥ n lkufr, iseqsa-tn, inna-yas: Ma sri yumn? Nkn d lḥawariyin a lli fassn-ns. Nnan-as: Numn srk a Ɛisa, hayyaɣ dit, rad dik nmun ɣiyyid ula azal. Illiɣ nkn lmujrimin lli sus kufrnin, nnan: Iga lkeddab, iga aseḥḥar, iga lmujrim, lmuɛjizat-ad lli isbayn ula itḥyu lmut, usrid n Ṛebbi, kullu ɣayd iga ssiḥr. Manik rad as-nskr? Ggaln tagallit-ns ra sar t-nɣan. Manik s-t-nɣan? Ẓẓun-d gis, ẓẓun-d gis, ẓẓun-d x Saydna Ɛisa. Ẓrat ma inna Ṛebbi ɣ Lqur'an lɛaḍim ɛla Sayduna Ɛisa عليه السلام: وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. Inna daɣ Ṛebbi: وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه. Sufat ma inna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ntni uckan-d f ad t-nɣin, ɛawln f ad t-nɣin, ggaln a sar t-nɣan, illiɣ t-id-ẓwin, ẓẓun-d gis, bac ad nɣin Sayduna Ɛisa, yasi-t Ṛebbi ammas n grat-sn, iskr-asn i urgaz gis-sn, iṣwr-asn-t-id Ṛebbi x ṣṣurt n Saydna Ɛisa, nnan-ak is gis ntaqamn, is gis t-nɣan, hati ɣilad ar ukan tɛtaqadn kra gis-n ɣ akudan, is d Ɛisa, is t-nɣan. Inna-d Ṛebbi i Muḥemmad رسول الله ammas n Lqur'an, ad tssnt a Muḥemmad, ay aḥbib-inu, is d Ɛisa bnu Maryam, is as-nkfa laxbar, ar itberraḥ ɣiklli skarn lanbiya lli zwannin, is fell-as tkeddbn, is t-gan d useḥḥar, irin ad t-nɣin. وما قتلوه وما صلبوه. Nnan-ak ntni is t-nɣan, is t-ṣelbn, ولكن شبه لهم, is asn-itcbh is d Ɛisa ad nɣan. Ukan ay aytma, ay iluɣ ugayyu-nnun, is d lxir-a, lmuɛjizat-a n lanbiya lla awn ttɛawad, is ur gint lkdub, is ur gint lxurafat, tssnm is d lxir-a, is d Lqur'an lɛaḍim a ɣ illa, illa fell-awn, ay irgazn ula timɣarin, iɣ rad awn-nniɣ, iga fell-awn lfrḍ ad tssnm lqiṣaṣ n lanbiya, ad tssnm lanbiya ma d-zzin, ad d-tawim laxbar i lanbiya ma d-zzin, is kkan afus. Ẓrat aɣ lanbiya, imma kunnin ɣassa, hanna la imma رسول الله, illa fell-awn ad d-tkettim Lqur'an, tram sis lɛaql, ar t-in-taggam, waxxa ur tɣrit. Illa fell-ak iɣ tssnt ad taqrat lktab n Ṛebbi, a gis ur tfrḍt, ar t-tawkkat, ar gis taqrat, ar gis tafit lmuɛjizat-a lli jranin i lanbiya. Inna Ṛebbi ɣ Lqur'an lɛaḍim: نحن نقص عليك أحسن القصص. Ma igan أحسن القصص؟ Hal lxir-ad ur igi lqis. Inna-yas Ṛebbi i Muḥemmad رسول الله: نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا الكتاب وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Is d a Muḥemmad, is d lanbiya lli mu ak-nakka laxbar-nsn, ma isn-ijran ɣ lqum-nsn, ma isn-ijran d leɛdu lli tn-iẓwin, is a kullu kfiɣ laxbar-nsn. منهم من قصصنا عليك. Llan gis a Muḥemmad willi mu kfiɣ laxbar-nsn ɣ Lqur'an s ism-nsn. ومنهم من لم نقصص عليك. Llan willi ak ur mliɣ s ismawn-nsn, nut fell-asn lmatal. ولله المثل الأعلى. Ukan ay aytma, ma f ifulki umuslm ɣassa a iseqsa ɣ lanbiya, yawi-d laxbar n lanbiya, yawi-d laxbar ma ijran i lanbiya, bac ad gis iwuri liman. Ḥtta iɣ as-tẓra kra lmuṣiba, ikti-d lanbiya ma d asn-ijran, ikti-d lanbiya is kkan afus, yak win gan lanbiya n Ṛebbi, yak ikfa-yasn Ṛebbi lfaḍayl, ikfa-yasn Ṛebbi lmuɛjizat, walakin ar tn-ittajja Ṛebbi, ar tn-ittjrrab, yaf-in gisn Sidi Ṛebbi ɣaylli gisn ira, yaf-in gisn Ṛebbi ṣṣbr, yaf-in gisn Ṛebbi lmeɛqul. آمن الرسول، kulci lanbiya ibdr-t-id Ṛebbi ɣ Lqur'an. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. Sfldat ma d-nnan: وقالوا سمعنا وأطعنا. Hati lanbiya, ẓrat ma nnan. غفرانك ربنا وإليك المصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. Ukan ay aytma, han ḥurma nnun, ḥurma nnun, ar kun tuṣṣu, ay irgazen, ula timɣarin, iga fell-aɣ lwajib ad awen naqra, ɣiyyid, ula zal, ɣ lkasiṭat, ula inna kan ka, ar awen ttini, tɛbadat Ṛebbi, sikelli s a ittuɛbid, ar tẓallam, ar tiẓum, ar tḥujjum, iɣ as tẓalm, ar tẓekkum. Ukan ay aytma, yan wawal iggran ad awen t nna. Nḍalb Ṛebbi, d Lqur'an lɛaḍim, d ma f d iggwiz, ad t igan d Muḥemmed Rasul Llah. Ad aɣ irẓeq Ṛebbi lbaraka n Lqur'an. Ad aɣ irẓeq Ṛebbi lbaraka n willi t ɣranin. Ad aɣ iḥfeḍ Ṛebbi x tagat n Lqur'an d willi t gis grunin. Tessnem ay aytma, is dduɛa is tfulki. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير. Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala is d inna: لا يسأم الإنسان من دعاء الخير. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Han Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iqerreb, iḥaḍer, وهو معكم أينما كنتم. Iɣ ittuḍlam bnadem, han iḥaḍer as Ṛebbi sin is ittuḍlam. Iɣ ittuḍlam bnadem, iḥaḍer as Ṛebbi. Iḍalb Ṛebbi, rad as istajb Ṛebbi. Yat a icqan, wanna ikefren s nneɛmet n Ṛebbi, icca, iswa, izzi ddunit ɣ lxir, ittu Ṛebbi lli t ixelqen. Ṛebbi ar ittini: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Han Ṛebbi illa ɣ lwujud, waxxa iffeɣ bnadem aɣaras, iɛṣu, iwurrid, itub, Ṛebbi rad as isamḥ, Ṛebbi rad as iɣfer. Ukan bnadem ma f ifulki, a iseqsa ɣ lanbiya, ula ma izin ɣ lanbiya, bac ad d ikutti lmut, ad d ikutti ddunit is ur tdum. Ukan بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. Llayt-a d ṣṣurt-a ibder-tt-id Ṛebbi f lanbiya, is mutni kullu, ibder-ten-id is kullu lanbiya is umnen s Ṛebbi, لا يفرق بين أحد من رسله. Aylli nnan, a kullu nnan, وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Sufat ma igan واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Han agma ur igi iceqqan da tnnit لا إله إلا الله محمد رسول الله. Han ur igi iceqqan da tnnit لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ixṣṣa-k ad tskert aylli fell-ak ifreḍ Ṛebbi. Ixṣṣa-k ad tamnt s nnbi s lmeɛqul. Ixṣṣa-k ad tkt aɣaras n Ṛebbi s lmeɛqul. Han Ṛebbi ur a itḍlam lbacar. Han ixleq Ṛebbi irgazen ula timɣarin i lɛibada. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Han Ṛebbi ur ixleq ljenn ula lins abla i lɛibada. Ukan iɣ iffeɣ bnadem aɣaras, iḥaseb agayyu-ns. Han inna محمد رسول الله ammas i yat lḥadit: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Ma iga wawal-a? Inna رسول الله: ḥasbat agayyu-nnun qbel ad ken iḥaseb Ṛebbi. Subḥana.